Ukhrul Kamjongli ngaphangda khalei maram ngatateidawui vang Tangkhul Naga Longna Manipur Governor li samphanghaira. Memorandum kathum misanghaira. RSS wui Chalo Manipur campaign li Kuki Inpi Manipur na makhamayā ngavaohaira. Leikhayang thor, aja Tangkhul Express TV pao Ringaphi Nation ina pāmidalei. Pao pingmei saina nganāngarumsa. Ukhrul eina Kamjongwui mibingna ngaphangda khalei issues ngatateidawui vang Tangkhul Naga Longna Manipur Governor li samphangda memorandum misanghaira. TNL wui mi shini President Sword Vashum na thānda aya Governor Ajay Kumar Bhalla li Raj Bhavan li samphanga. Manipur tribal naobing kala Ukhrul eina Kamjong district wui bingna kasak kachot ngaphangda khalei maram memorandum kathum misanghaira. Memorandum chili kazang maram TNL President na meisaina chitheida Governor na yangsangmira kaji hānghaira. TNL na mikasang memorandum chili kazang legislature li tribal representations mathāmei khavai darkar kasā maram hānga. Governance kala decisions making process li tribal communities wui akhon sāngasak khavai representations mathāda khalei darkar sāya kaji hānga. State wui budget allocations chi akai khanina khaimida yaruina darkar kasā diverse community needs li vāshung khavai hāngsanga. State budget bifurcate sāmida populations wui segment saikorali kaphā vāshungngasak khavai propose sāi. TNL wui office complex kathar kasemli ngachon khavaila pohaira. Ukhrulli Tangkhul Naga Longwui office complex kathar kala multipurpose conventional hall semkhavai lupā eina maningakha vote eina katommi khavai pohaira. Facilities chi yarui kazip khavai khamataiya apam ngasāra kaji hānga. Ukhrul eina Kamjongli sorkar department ngatateidawui operations mathāda makazatwui vang kathāka administrative solutions khuirā khavai TNL na pohaira. Vote mathāda sāngasakda yaruili service khami mathāmeingasak khavai pohaira. Governor li ningkashi phongshokda chān ngazek chiwui eina kaphā rāshokra kaji Tangkhul Naga Longna shitkasang phongshok. Rashtrahit Sarvopari Sangathan, RSS kala affiliate Hindu organizations bingna Chalo Manipur zatrada khaleili Kuki Inpi Manipur, KIM na makhamayā ngavaohaira. Campaign chi ningkhama kazimang maningla situations zakshimeingasak khavai kasāna da KIM na makhamayā phongshoka. Chalo Manipur campaign chi Meiteinaobingli Kuki terrorist li zangngasak khavai arana kala chiwui eina khon kazār shokluira kaji theida kasāna da KIM na hānga. New Delhi wui eina haophok kahai march chi yangshat khuirā khavai kala kaphung apam chingri kahaili hap khavai kasāna da Inpi china hānga. Kala chi Chief Minister N Biren Singh na akashili michang kazang Meitei vigilante groups li kakatom otsak thāda lei kaji KIM na phenhaira. State machineries na minorities hill communities li ngak mangakmila rāhaira kala tharmeikap kaji phaikar hina Kukinaobingli awo ayiwui ngalei eina kashamthui khavai kasāna da KIM na kapishoka. Indian sorkar kala security agencies na thakda yangsangmida march chi mazatngasak khavai KIM na poya. Maram hili mik zangmi khavai international human rights observers binglila ngakaohaira. Chalo Manipur zatngasakda rot khamarat rākashok tharan Kuki Inpi Manipur na governance of India eina Manipur state government li full responsible khuingasakra kaji hāngmathinhaira. Chalo Manipur chi chingri khavai la rehabilitations wui vang zatki kaji maningmana. Dominations, occupations kala ethnic annihilations wui vang zatki kajina da chi khamkhui phalungra da Kuki Inpi Manipur na hāngsanga. Rākhara Shirui Lily Festival wui vang Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda Organizing Committee kazip kakhane pamhaira. Kazip chi Raj Bhavan Conference Hall Imphal li pamda senior officials kala stakeholders bing vāzanga. Phanit mayonki kajiwui budgetary khangarān, crowd control, security, transport, logistic kala infrastructure maram ngasanhaira. Accommodations, cultural showcase khangarān, publicity strategies kala sorkar department alungli hanung hanvā sāki kaji maram ngasanna ji. Kazip chili Chief Secretary, Director General of Police, Senior Commissioners kala Secretaries, Governor wui Secretary, Ukhrul eina Kamjongwui Deputy Commissioners kala Superintendent of Police la phanit chiwui Organizing Committee mibing zanga. Kazip chi Shirui Lily phanit angrān angye manakta zatvā khavaili rinda kapamna. Shirui Lily phanit atamli heli service mira da chishat haira. Manipur Transport Department na chānpao mikashok athishurda Imphal eina Ukhrulwui vang helicopter service haimira. Kala chi Shirui Lily Festival atamli kaja chiwui tarik 20 eina haophokta 24 eina tangda thang kachida zatra. Heli service chi Imphal Airport wui eina Somsai Helipad Ukhrul zatra. Imphal wui eina departures atam ngathor pung 9:30. Phanit atamli ngazin haoda passengers bingna ticket sāngarāngda kakhavai hānga. Khaying 22 Pahalgam terror attack wui thili Pakistan eina tension marlāk eina khalei alungli Union Sarkarna All Party kazip kakhane pamhaira. Political kathānabing zangda kazip kapam chili Operation Sindoor wui success maram hāngchitheihaira. Pao athishurda Defence Minister Rajnath Singh na kathānabing chili kahāng, India na Pakistan eina Pakistan occupied Kashmir POK wui terror sites li strike kasā Operation Sindoor chili teomeikapta terrorist shākha sāthat haira. Operations chi zatmahungda leiya kala Pakistan na ngarukakha India na sāshanra kaji Defence Minister na hānga chi. Islamabad na ngarukara kaji ngavao haira. Kazip chiwui thili Parliamentary Affairs Ministers Kiren Rijiju na paomibingli kahāng, kazip chi maram hiwui political census khuirā khavai kapamna. Athumna national security kala yaruiwui safety matailāk eina leiret pamwui vang ngasanda kakatom phongkashok ngaroka. Ngalei hi khokha sāda terrorism li ngasungda lei kaji phongshoka chi. Kathānabing china Armed Force li Operation Sindoor wui vang masot miya kala sarkar eina Armed Force li kakatom phongkashok eina ngasoda suggestions la miya chi. Armed Force officials bing operations chili ngalangzar haoda athum All Party kazip chili mazangmana da hānga. Kazipwui thili paomibingli ngazekta Lok Sabha Leaders of Oppositions Rahul Gandhi kala Rajya Sabha Leaders of Oppositions Mallikarjun Kharge ani khaninila Armed Force li kakatom kala sarkarwui anti-terror actions li kakatom phongshok. Operation Sindoor zatda khalei Indian Armed Force li kakatom phongshokta Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC na aja Imphal li Tiranga Rally zatra da lei. Press kazip Congress Bhavan Imphal li aya N Bhupendra Meitei, AICC members, senior spokespersons kala Senior Vice President Vidyapati Senjam eina Vice President Hareshwar Goswami zangda kapamli rally chānpao chi chishat miya. Armed Force li party china kakatom phongshokta Tiranga Yatra chi Indian shipaibingwui kaping kala chikat khamili khayākashi sāda zatki kajina da N Bhupendra Meitei na hānga. Ayarwui eina threat khaleili ngasungda khaleili Manipur Congress Party na nganingrumda India wui Defence Force na ngahānkāda khalei hitharan khokha sāda nganingda lei kaji hānga. Rally chi aja zatra da lei, party workers kala ruichumnaobing national philan singda zatra chi. India wui sovereignty kala Armed Force li kakatom chitheida yaruina rally chili sharuk khuikhavai MPCC kathānabing china kathong haira. Regional Institute of Medical Science, RIMS, Imphal li katamnaobingna mass protest kasā khanithang kaora. Athumna Director, Dean kala Sub Dean khuikashok demand sāda lei. Director china katamnaobingli abuse sāhaowa da phenda khaleina. ID pao athishurda protesters bing china kahāng, Director china katamnaobingli khangazek atamli offensive kasā kala khamachit tui shichinhaowa chi. Athumli asā masā eina dance sālu, ngakhak thilu la maningakha ana athumli heng sāhaora da hānghaowa chi. Tui chi verbal abuse kala psychological intimidations na da katamnaobingna condemn sāhaira. Accountability kala kathaka actions demand sāda katamnaobing chi tandi khami khuisangakha harassment mamayāmana kaji ngavao haira. Dean kala Sub Dean nala mental harassment wui environment leingasak haowa da protest kasānaobing china phenda lei. Chuikhameiya authorities na yangsang khami poda lei. RIMS Medical Cell na tharkhami kashokli kachikathā katamnaowui tungli actions kakhui disciplinary measures chi hāngkhamathinli manganā kasang kala classes mazangla picnic vāhaoda actions kakhuina chi. Hāngkhamathin leilala katamnaobing RIMS Students Union li zang kazangnaola zangda outing sāhaowa ji. Chiwui fine parlaka zimiksho 15 thang class mazangpaimara da khai kahaili suspend kasāna da tharkhami shoka. Pahalgam terror attack wui thili India na Operation Sindoor eina ngahānkakā, ara situations nemta ngasakki kaji Pakistan wui tungli leiya da Foreign Secretary Vikram Misri na hānghaira. Maram hi aya media briefing li kahāngna. Misri na kahāng situations escalate kasā hi Pakistan wui eina kashokna. India na situation hensā ngasak khavai kasā maningmana. India va mi 26 thikasang Pahalgam attack chili ngahānkakāna da Misri na hānga. Foreign Secretary china kahāng Pakistan na LOC pamli ngaruk kakāli ruichumnaobingli sāzada lei. Press briefing chili Misri li ngasoda Wing Commander Vyomika Singh kala Colonel Sofia Qureshi li la zanga. India na missile strike kasā chi terror targets Bahawalpur, Jaish-e-Mohammed, JEM terror groups kasā apamli zanga da hānga. Aya Defence Ministry na kahāng, Pakistani military na chahon tangaya Awantipur, Srinagar, Jammu, Pathankot, Amritsar, Kapurthala, Jalandhar, Ludhiana, Udhampur, Bathinda, Chandigarh, Nal, Phalodi, Uttarlai kala Bhuj li attack sākhavai sāya kha India na khamkhuida Lahore li Pakistan air defence system sākhayang mihaowa da hānga. Ukhrulli khalei Saint Joseph College li 2025 to 26 academic session wui admission haophok haira. College li Bachelor of Arts, BA Honours, English, History, Political Science, Sociology, Education, Economics, Bachelor of Science, BSc Honours, Physics, Chemistry, Botany kala Zoology da program ngatateida lei. Bachelor of Social Works program la leiya. Saint Joseph College Ukhrul na khami bachelor's degree course chi Manipur University li affiliate kasāna. Ithumna theipai 2015 kum tharkat kakā Saint Joseph College hi Ukhrul District wui khare Catholic College ngasai. Zingkum chiko zatra kahai alungli college chiwui katamnao 800 Manipur University rank holders samphanghaira. Saint Joseph College Ukhrulli tamkhavai admission forms college office li samphangra. Hiwui maram 9862309173 maningakha 8131974175 lila ngahānvāpaira. Email address kala website screen azingli yangkhuipaira. Solution Center Riyatang Ukhrul na SS Career Solutions li ngashikta Ukhrul Headquarters li career counselling makhok mikida lei. Thangkhawui vang makhok miki kaji counselling programs chi rākhara tarik 10 thang TDA Smart Training Hall Samleikhongli rungmira. Atamna ngashun pung 1:30. Angarān angi chili career counsellors S Silomi Devi na expert speaker sāda zangra. Makhokmina mikashok athishurda SS Career Solutions hi aruirui Manipur wui alungli career counselling li mangā vālāk eina leida khalei center akhana. Angarān angi chili matailāk eina class 12 result shokhailaga pamda khaleibingli rāzang ngasakngaiya. Ava avāna ngaso kharā phāmeiluira. Khangatei katamnaobinglila welcome sāya, subject area saikorawui cover sāmira. Ayarli MBBS shoktam khangai leiakha athumbingwui vangla kannalākra da hānga. Program kupkahaiwui thili counsellors bingli samphang khavai atam mira. Ayarli college shoktam khangaibingwui vangla ngachonmipaira da makhokmina hānga. Career counselling hiwui maramli ngahān khangaibingna 8794499644 maningakha 6009123699 li contact sāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Kamjongli ngaphangda khalei maram ngatateidawui vang Tangkhul Naga Longna Manipur Governor li samphanghaira. Memorandum kathum misanghaira. RSS wui Chalo Manipur campaign li Kuki Inpi Manipur na makhamayā ngavaohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.